nthawi yankhani pano pa Zodiac. President Lazarus Chakwera watsimikizira anthu ku chigwa cha mtsinje wa Shire kuti achitapo kanthu pa vuto la njala yomwe yagwa kumeneko. President Chakwera wati bungwe la ADMAC litumiza chimanga m'misika ya ADMAC kumeneko sabata ino. Iye walamulanso nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi kuti zithandize onse amene alibe chakudya maka omwe sangathe kugula. President Chakwera amenda ntchito zachitukuko derali lolemba. Alfred Guta ali ndi ripoti. President Lazarus Chakwera watakudziwa za vuto la njala lomwe lakhudza anthu aku chigwa cha mtsinje wa Shire. President Chakwera wati anthu asadandaule ponena kuti bungwe la ADMAC litumiza chimanga m'misika ya ADMAC sabata ino isanathe. Polankhula kwa anthu pa msika wa Soljini boma la Nsanje, mtsogoleri wa dziko linoyu watsimikizira anthu aku chigwa cha mtsinje wa Shire kuti ntchito yopititsa patsogolo mwanthira ya Shire Vice Transformation ithandiza kuthana ndi mavuto a mtundu. Panopa talamula kale ADMAC kuti ibwere ike chimanga ma depot wonse kuno kulikonse komanso adodima afike chifukwa aliyense amene akhoza kukhala ndalama yokagula ku ADMAC. President Chakwera anayendera ntchito zosiyanasiyana zachitukuko ku chigwa cha mtsinje wa Shire lero. Iye analankhulanso momwe kuli kuchita popititsa patsogolo miyoyo ya anthu pa chuma kudzera mu thumba la ngongole la National Economic Empowerment Fund NEF. Mfumu yakulu Chimombo imwe inayankhula President Chakwera asadalankhule inadandaula kuti anthu ambiri mboma la Nsanje alibe chakudya. Ndikupempha mabungwe alolerepo nkhani ya njala iyi chifukwa boma paka sizingatheka balanga iyayi. Njala iyi ndiye ikulu ndiye mayi monse munomo. Ndikupempha mabungwe afuna bwino kati World Food Program kandi ya UNICEF kandi ya chani chonde Tanzania boma ya bana ya Chiwaka Chakwera kuti anthu ayende chimanga m'midzi mumo. Phungu wa malamulo ndi la Nsanje lalanje a Gladys Ganda anagwirizana ndi mfumuyi. Padakali pano President Chakwera mwazina wa samagesi mudzi mwa Nguluwe ndi afuna kumbenje mboma la Nsanje. Ntchito yomwe yachitika pansi pa ntchito yomikisa magesi ku midzi ya My Rural Electrification Program MAREP. Malo Zodiac ku Nsanje ndine Alfred Guta. Zipani za Alliance for Democracy AFOD ndi PDP chomwe mtsogoleri wake wogwirizira Ndakondo Nankhumwa zalizichititsa misonkhano yosankha adindo pa 13 ndi 14 mwezi uno m'mizinda ya Lilongwe ndi Blantyre. Wapampando wa komiti yomwe ikuyendetsa msonkhano wa AFOD ya Clement Stambuli wati nthumwi 650 ndi zomwe zikuyembekezeka kufika ku msonkhanowu komwe mwa zina zikaonekenso malamulo oyendetsera chipanichi. Kasi Maubi walemba ripoti. Zipani za ndale zikupitirira kukonzekera chisankho cha mchaka cha mawa ndipo zambiri mwa zipanizi zili kalikiliki kuchititsa misonkhano ikuluikulu yosankha adindo omwe atsogolere zipanizi mzaka zisanu zikubwerazi. Chipani cha Alliance for Democracy AFOD ndi china chomwe chakonzeka kuti chichititse msonkhano wake waukulu. Malinga ndi wapampando wa komiti yomwe ikuyendetsa msonkhano waukuluwu a Clement Stambuli, msonkhanowu uchitika lachisanu ndi loweruka likubwerali ku Golden Peacock Hotel mu mzinda wa Lilongwe, ndipo maudindo onse kuphatikizapo wa mtsogoleri wa chipanichi anthu akapikisana. Tikuyembekeza kukhala ndi madelegate okwana 650 omwe atakhalepo pa nthawi imeneyi. Komanso tikuyembekezanso kuti tikhala ndi anthu azipani zosiyanasiyana atsogoleri amene adzakhalepo tsiku lotsegulira kuphatikiziraponso anthu ochokera ku oyimira mayiko awo amene ali kumalawi kuno kuti adzaonerere mwambo otsegulira. Pomwe chipani cha AFOD chizichititsa msonkhano wake mu mzinda wa Lilongwe, nacho chipani cha People's Development PDP chomwe mtsogoleri wake pakadali pano ndi mtsogoleri wakale wa aphungu otsutsa boma mnyumba ya malamulo Akondwani Nankhumwa chikhale chikuchititsa msonkhano wake kukomesa home mzinda wa Blantyre masiku omwewa. Abesi Chirambo ndi wapampando wa komiti yomwe ikuyendetsa msonkhanowu. Convention imene iliko ndipo tikuyiyamba pa 13 pa. Madelegates amene abwere kuchokera ku Chitipa mpaka ku Nsanje onse pamodzi alipo 1050 amene atenga pa nomination papers panopo afika about 135. Zipani za Malawi Congress, DPP, komanso PP ndi zina mwa zipani zomwe zachititsa kale misonkhano yake ikuluikulu, ndipo atsogoleri a zipanizi Dr. Lazarus Chakwera, Professor Peter Mutharika komanso Dr. Joyce Banda anadutsa opanda opikisana nawo. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Kasimu Aubi. Unduna ona za madzi ndi ukhondo wati ukuunika pempho kuchokera kwa anthu a madera aku midzi kuti boma liganizire zotsitsa mtengo wa madzi ndi cholinga choti anthuwa akhale ndi kuthekera kupeza madzi abwino akumwa.
wachiwiri kwa nduna yoona za madzi ndi ukhondo Aliana Kakhobwe Chapota wauza Zodiac pomwe amayendera ntchito yoyika madzi a m'mipopi kukaronga kuti pokhala ufulu wa anthu wa munthu boma limayika patsogolo nthambi ya madzi poonetsa kuti anthu ali ndi madzi nthawi zonse. Iwo afotokoza project imene ya Kawalonga Town Water Supply Project ndi project ndithu yayikulu imene ifikire koposaposa anthu ukalonga kuno. Vuto la madzi licheperako chifukwa afikira madera ambiri. Mungathe kutitsimikiza kuti project imeneyi ndi yayikulu komanso chikuonetsa kuti chinthu chimenechi ndi chofunikira kwa Malawi, kwa nkhani ya madzi ndi yofunika kwa Malawi. Mukumbukira bwino lomwe kuti padzana tinakhala ndi mliri wa kolera, koma kubwera kwa project imeneyi zitithandiziranso kuti nkhani imeneyi ya kolera ichepekere chifukwa choti madzi amathandiziranso ku nkhani ya ukhondo. Chifukwa popanda madzi ndi kuti so ukhondo palibe, komanso nkhani ya madzi ndi chinthu chimene chili chofunika nkhani ya chitukuko mdziko muno. Florence Ntakomwa ndi wapampando woona za maprojekti ku bungwe la Northern Region Water Board ndipo akufotokoza pomwe ntchitoyi yafika. Ife tikunyadira ngati ma board members kuti project yomwe ena makayika kuti tiyimaliza ikupita kumapeto kwake panopo ili pa 99% of completion. Tamvanso kuti malingana ndipo yamba pa ntchito imeneyi ndalama anaziyerekeza kuti agwirisa ntchito $26.7 million koma ndalama zimene zasuntha kufika pa $32 million mwina mungosimikizaso. Apopo ndizoona ndipo mwe tikuziwira mwina ambiri ife zinthu mitengo zakhala zikusintha chifukwa cha impact ya COVID yomwe inazavuta pakatipa ndipo ndi nthawi yomwe project imayamba. Ndifukwa cha zimenezozo ndi zifukwa zina zapezeka ndithu kuti project amount yafikadi kumenekoko. Ena mwa ochita malonda ku msika wa Kalowa ndi alafumwe ya Zilakoma kumwera kwa boma la Nkatabe tsopano akuyembekezeka kuchita malonda omwe atakasuka ndi kupeza phindu kamba kakutsekulidwa kwa nyumba yochitiramo malonda pa msikawu yomwe khonsolo yamanga ndi 23 miliyoni kwacha. Nduna yachitetezo ya mdziko akene zikhale ng'oma yemwenso ndi phungu wakuderali ndi yatsekulira msikawu la Mulungu omwe mukuyembekezeka kulowa ochita malonda pafupifupi 24. Nobert Mzembe ali ndi ripoti. Traditional authorities Rakoma said the construction of the business facility is a sigh of relief to vendors who for decades have been displaying their merchandise on bare grounds. The chief therefore has commended the legislator Ken Zikhale Ngoma for engaging his subjects and beneficiaries of the facility in the whole construction process, thereby urging everyone to take good care of it. One of the mukwanira nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Happy Mzembe tindi zambiri khani pomwepo. Mbatatisi ndi chakudya chokoma kwambiri. Mbatatisi yomweyo sichuma kwa alimi otsogola komanso mavenda. Tsopano kwabwera mbatatisi ya mtundu wa chuma yomwe alimi akupha nayo makwacha. Chuma ndi mbatatisi yomwe imacha msanga masiku 90 okha, imayika kwambiri kupatsa alimi 40 tons pa hekta imodzi. Imapirira kung'amba ndi kuchita bwino ndi mvula yochepa. Imapiriranso kuchiwawo ndi tizilombo. Mbatatisi ya mtundu wa chuma ili ndi khungu lolimba sisupuka ndipo imakhalisa ili bwinobwino komanso siphuka wamba. Ili ngulu la zakudya zokhutitsa ndipo imapatsa thanzi ndi mphamvu. Anthu ndi makampani opanga zakudya kuchoka ku mbatatisi monga Chipisi, Macrisps ndi zina akukonda kwambiri mbatatisi ya mtundu wa chuma. Pindulani thanzi ndi ndalama ndi mbatatisi ya mtundu wa chuma. Uthengawu akukupatsirani ndi International Potato Center ndi thandizo lochokera ku the Embassy of Ireland kudzera ku RTC Market Project. Ya maluwa zikafikatu ngati pamenepa mphamvu zimatha, nzeru imasowa. Apa ndi pamene mukuyeneka kukumana ndi Asena Tiring Contractors. Iwowa amakugwirani chanza kuti mukwanise kumanga nyumba yomaliza ya ulemu kwa okondedwa wanu.
iwo amakumangirani chiliza chosiyanasiyana malingana ndi kukonda kwanu. Iwowa amamanga chiliza chokamangira pomwepo kapena chochita kutenga kukangoyikapo. Amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti afike. Asena Tiring Contractors. Iwowa amapanga mtundu wina uliwonse wa chiliza chimene inu mukuchifuna ndipo amalola kumapereka pang'ono. Mukhoza kuwapeza lero mu mzinda wa Lilongwe kulikuni kapena mukhoza kuwayimbira foni pa 093 931 909. Mukayimba namba limeneyi muyankhulana ndi Mr. Zuze Laisoni. Iwowa amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti akafikeko. Kudandaula kwa kholo lako mwayi sudzaupeza. takulandiraniso ndipo muli ndine hapo support anapanga operate ana okwana 80 chaka chino chosa kupanga so fundraise ndefe takhatu kuona adi kuti ntchito zimene amakagwira iwo nzofunikira kwambiri. Pali ana ambiri oti makolo awo mwina sangakwanise ndrama mmamva inu kuti ma operations ena anthu amanena tupita ku India tupita kuti awakupanga operate kwa ana konkuno mwa free. Ndefe ngati aspaki tumaona kuti ngati feso kuti ndikuthekera tithandize. Pali ana ena oti makolo awo sangakwanise kupanga raise mafunds amenewo akanakhala kuti mwina akulipirisa orosa betikiwa amafunanso kuti agule zinthu zina zoti ayike mwina ngati akapanga operations mafunika zinthu zina zoti ayikemo. Nde ife ngati aspect nachiona kuti nchabwino kwambiri kuti apange support kuona ntchito imene wakugwira. Ife ngati aspect ndi company ya ku Malawi konkuno timapanga zinthu ma countries ambiri koma ndifa ku Malawi. Nde mukamaona ngati ziko pali ma visions ambiri timanena kuti mu 2060 zakhale ziko loyenda bwino. Mukamanena choncho mumaganiziraso anthu amene azayendese zikolo anthu ake amachokaso kwa ana omwewo. Ifeso ngati mwina aspaki tikakhalaso timaonaso tilemba anthu antchito muno Malawi anthu ake samachokeraso komweko. Nde kumafunika kuti tikhale ndi mtundu wa anthu oti ngati pali kuthekera kuti athandizidwe chifaso fete zafunaso anthu ake omwewo. Bungwe la zachisankho la Malawi Electoral Commission layamba kuphunzitsa anthu olemba anthu mkaundula wa chisankho pogwiritsa ntchito makina atsopano ngati njira imodzi yokonzekera chisankho cha chaka chamawa. Wapampando wa bungweli Annabel Talimanja wati iyi ndi ndondomeko yofunika kwambiri pa ntchito yokonzekera chisankhochi chomwe chikuyenera kudzachitika molimbikitsa mfundo za demokrasi. Bungweli likuchititsa maphunziro a masiku atatuwa kudowa. Tindi zambiri mu ripoti la Western Guta. Wapampando wa bungwe la Meka Annabel Talimanja wati ndondomeko za chisankho ziyenera kuyendesedwa ndi ndondomeko za demokrasi zomwe chifukwa anthuwa akuyenera kuwaphunzitsa mokwanira kuti akagwire ntchito mothandiza aliyense. Talimanja ati cholinga cha ndondomekoyi ndi kuonetsetsa kuti makinawa akugwira ntchito bwino lomwe motero anthuwa afunika adziwe ntchito yawo kuti akayigwire monga akuyembekezereka. Wapampandoyu wati chisankho chapatatu cha chaka chamawa chikudalira ndondomeko yoyesererayi atapanga chiganizo chogwiritsa ntchito makina amakono. Gawo loyamba pa 13 ndi pa 14, gawo lachiwiri pa 18 ndi pa 19. Kaundula weniweni adzayamba pa 21 Oktoba ndipo azakhala m'magawo atatu amene azachitika kuyambira pa 21 Oktoba ndipo tizamaliza pa 11 December. Kukonzekera kwathu zonse zili m'malo ndipo tilokonzekera tikamalizia kaundula woyesezerayo ndiye kuti tikhala kuti takonzeka kuti tipange nowo kaundula weniweni. Kusiyana kwa mashini amene mukagwiritsa ntchito pano ndi akale kota. Monga mukudziwa mashini akale aja ndi akale ndithu ndipo agwira ntchito zisankho zingapo ndipo monga mukudziwa technology imasintha amene aja anali akale ndi kuti zinthu zasintha nkuna tinaona kuti tipeze mashini atsopano amene ali apamwamba kwambiri ndipo atithandizira kuti ntchito igwirike mopambana komanso motamandika. Bungwe la MEC linagula ku Netherlands makina 6500 ogwiritsa ntchito pa chisankho pokonzekera chaka chamawa ndipo likuyembekezereka kugwiritsa ntchito anthu 104 pa ndondomeko yoyeserera kuyambira pa 13 mwezi omwe uno. Ndine Western Guta ku Lilongwe.
mzamasewero mphunzitsi wa timu ya dziko lino a Patrick Mabedi wati anyamata ake akonzeka kukumana ndi timu ya Burkina Faso lachiwiri mu mpikisano wa AFCON, koma wachenjeza osewerawa kuti ayembekezere masewero ovuta pa bwalo la 26 of March ku Mali. Amabedi anena izi pa msonkhano ndi atolankhani poyena kuti ali ndi chiyembekezo kuti Flames ibwezeretsa chikhulupiriro mwa Malawi omwe ndi wokhumudwa panopa kamba kuti sanayambe bwino mpikisano. Awa ndi masewero achiwiri ku matimu onse awiri mu mpikisano mu gulu L. Bright Kanyama walemba ripoti ili kuchokera ku Bamako, Mali. Awa ndi masewero amene timu ya Flames ikuyenera kuchita bwino, ndi cholinga choti malingaliro ake ofuna kuti iyambe bwino masewero odzigulira malo mu mpikisano wa maiko amu Africa wa mchaka cha 2025 akhalepo, potengera kuti kuchokera kogonja ndi timu ya Burundi lachinayi lapitali pa bwalo la Bingu ku Lilongwe. Malawi ikuyembekezeka kusewera ndi Burkina Faso lachiwiri pa 10 September pa bwalo la 26 Mars pa masewero ake achiwiri mu mpikisanowu. Itayenda ulendo wautali kuchokera ku Malawi kufika ku Mali, mphunzitsi wa timu iyi Patrick Mabedi wakonzekeresa osewerawa kwa nthawi yoyamba la Mulungu kummawa. Amabedi ati osewerawa akuoneka kuti akutsatira zonse zomwe iye akuwafotokozera, ndipo ali ndi chikhulupiriro chonse kuti zokonzekerazi ziyenda bwino pamene akuyembekezeka kukumana ndi timu ya Burkina Faso. Anyamata atagonja zinaso kuoneka kwambiri, komanso panali povuta kuti abwerere msanga mmene amakhalira kuiwala msanga, koma titaonesa game yazo ndipo amakhulupirira kuti munali ubwino wambiri omwe anachita zambiri zabwino, komanso zina zomwe anachita zoti tiluze game ija pa zigoli ngati zimene zijazo wina ali sakuziwa kuti sanaonepo za mpira imwe samauzwisisa mpira akhoza kuona mamistake tinachita, koma sipona ataona mamistake aja ndikuonanso zabwino zomwe anachita aphunzirapo ataona okha zachitisa kuti mwina makakhala ndi chikhulupiriro chambiri ndi kuti ayiwale zomwe zinachitika chifukwa aziwa zomwe zinachitika ndipo tapita kwakunza wa training mpomwe panopo abwereranso. Burkina Faso yapeza point imodzi chiyambireni cha mpikisano potengera kuti idafanana mphamvu ndi Senegal lachisanu lapitali, pamene Malawi ikufufuza point yake yoyamba mu mpikisanowu. Osewera awiri Chawanangwa Kaonga ndi Innocent Nyasulu omwe anatsala ku Malawi kamba ka zifukwa zina, nawo akuyembekezeka kukhala limodzi ndi osewera anzawo popitirira ndi zokonzekerazi. Malo mwa Zodiac kuchokera kuno ku Bamako m'dziko la Mali, ndine Bright Kanyama. Timu ya dziko la Senegal ndiyo ikutsogolera mu Group L pa mpikisano ofuna kudzigulira malo mchiko cha Africa Cup of Nations cha chaka chamawa. Senegal yagonjetsa Burundi 1-0 pa bwalo la masewero la Bingu. Timu ya Senegal tsopano ili ndi 4 points potsatira kulepherana 1-1 m'masewero ake oyamba ndi Burkina Faso. Munkhani zina anthu 59 afa chigawo chapakati mdziko la Nigeria mdera la Niger galimoto yonyamula mafuta litaombana ndi lole yomwe inanyamula anthu komanso ng'ombe. Othandiza anzawo nthawi ya ngozi ati ngozi yachitika cha ma 12:30 usiku la Mulungu, ndipo kuombana kwa galimoto ziwirizi kunawutsa moto waukulu omwe watentha anthu komanso galimotozo. Galimoto zinaso zomwe zinayandikana ndi malowa zinakolera moto ndi kuyaka. Nkhani imeneyonso tatsiriza zonse zomwe